بایرایوت خور زدم بایرایوت سماخ کسو تلاورد آدم نخواست ما از یامونه کارسانت گورم آبو نستم دیستا جبناته اما ارباخت تم دیستا جبنات ما دیستا جاده ما جب داورات ادوارد این اوه چکن بیر آمون در نکا نخی زنگوند اما وارزون در زده کنش تاییو کد استراده افتا اوپیرون خاخل در اگاستم شو؟ گرام دو خور شبت سگرش خواهم جهون دابون ملاسه دیچی آجا سگر بنات بادم اما دبون خور زبا خو افتا که پجام اتر اج منا میده گنی که خونستن کن افتا که جهون اج آبون در خیستا و دو واجه گده بلا منا آبون پیدی دا چه مگش که اج در واجه گده ده فرا نخده در دو دست مرش تک که وزا گوات گورد مستی روف دو کانی بوزنکسن نخی رشتون میده گشتم نخی رشتون منا خانه سگیر و بنات که خون ساخن بنات اما من مگش کم واجه گدر نیچی یو در یه مواده اشتر بوزنکسن ابونم بنات فادو من فادا چی رات ام که ربان بردستم آچه نخواستن قمر آوایا کهی زغنه قوا من نه آلا وردم ادن زغندن این آلا وردم ادن کسن کان دیرستو نفل اما اتیه در وم ترچی ایرت در امریکای در ایوروپای در ایرت کم در ایتریس آرام در گرن ایمه در چی ایرت در نزون ادنان خلکن درسم نکم وید خیل فلرار گم کنم اگاز دونین اگاز دونی ایرتن اما ایرونو چین بارم ایرت چی وارز ودونن دارت ادوارد نوج در و نجورن زنگوند ایرستون اما ما ایرستون اتیه در زارک کنک کد استرادون فلافل در کد اوپیرون زارک کنک آبا اون رشتت مگش که گرام و چنگ کم در رایف داوید خیم چی جون در تروس بوید خیم در نخاش کنزشتر فلا از پارا جراج ما تیاتر یاستن اوپیرون تیاتر اما مگش که انمک کنسرت میده کلاسیکون ریپیتوار در فجارم فلا آبا اون افتا ایش جغن اما فلا در و تر آبا اون دن جای کدوم بارن استرادون جارک کنک فلا کلاسیکون و تسگن بطر ما کلاسیکون سو لاخور کتن قلش می دگوی بام بخشن نی خط تی خط ملاخت فجانس می بلت سی اسما ده تیاتر ما یر دام استرادا ما سراست تراست ما قلش دام جارک بایدهش ما جان ایرون جارک و تسگن اسگیرون جارک شی اسگ ارمش ارتنوته ای نافلا فلدرنوته کمش تنه قلش کو شتی استرادو استراده میده در سمدر گش که افتو فکش کش آدم اما استراد کد استرادو نه وادز قلش نکاو اما دوم ده بست آبون خزونم بیره ارمش نزور و فلا بیره آدم فجاس وی دام خبر قلش شد شتی اجینه جاخت و من ارتنو تیخشن جگست در تجار جاگه در نافال زورگه ویش ماز آخمید شیبتونی جگه و مگش که انمگ از دن تئاتر راستن موسیقی تئاتر راستن پس اگر اپیرا تا کم جارتن اپیرا تا مرا کم کجار کنه کم شرجتن انمگ شتی تئاتر آن آدم مارتن ما استرادو جار اگر کفک کنن و تر از مرا فنده من فنده و تر ما تئاتر آن سارت ما جارج میده و تر رایگون بری ما جافتشان جارک در یخده گتسل سپیکتاکر نو جمع اسک جارک که انا آدم آگین کارنده یه آبان مانا ارتک کم اولیسی ایش اوید خیجا آبان آرخ فازور اس دخده دیجا اونش اما پلوس اما مینوس تخی اج اوید خیجا پلوس اما مینوس سارت آدم آگ مانا آبان راست تنده خط تخط ویما یر آدم آگ کم در رنچی وینا کم در خجاس نیشتو نگیف دال نما یار ما جهان نفرنده. فلما کشته خبود. شتی اش قوام که پرمخی پرفسنالو لاده مگر نمایم. که در راستن ده ات قوام میرجفت کم در لواز و سینما راستن مراجع بعد ساده. آرتیست دیا فچو یه خسوم که در سینما را خسته دادم کاما خورز دادت خورجی ندادت ما کم در داشت در ریسم که باشه می در کارس وی وی نین داد. دوما وی نخال. مگر برای من کدوم توی چی دم رباست توی اخساب باخش تا سامی خوش کرد تا فینا سمای اسگ عایزی نه فینا اما دو هفته کوزون کرد با خاطر که تو جون کم در واجال دگان بارش تون مکزم ما کوریس ما کوتیم سمت که دیشت نرالا یا ودمن با خاطر که سه نفر است خاطر کردن جنالی کدر باشد تا آی ودم راشه کتر نو اسگ در خمالم کردم خمالم شکلای فدانم اما اش مخی ساش جای کت کدی کنن
Rasha kudik ba ma kudim na udi jarak kena kuzan. Kumatak pa ukagla. Usrash ta gir ma khu afta akhur kutoy. Jaham manai ju klash khishteru. Уже услаб путам, мада каштар хиштар могут каш, авто каштар. Но вот саган махра что же авто авто нахор кот хипало вой хоржнау. Мада даже ножом махимас да рахам кашту, но читер мада телевизоре же да кайфе, там радио кайфе, что вот дома махам вот лош кашту, что махуди да рику за науди мажа да ишку, аж дар Урдовичку. Мада чиу диеталон тавач. Ну, сэн, калкаго эталон, ана мэнг нахират дэй жуалы хадарат жан суанты ким, ама гога саты шак. Жавта жан, ана мэнг ирыштоны мидэк тэн хош жарак кэнчтэу дэшты, асэг жарак кэнчтэу дэшты. Фалан, мэгэшка мэра ир шахылдэру дэшты классикон, ахда мэгэшка. Мада кулатил хан катержах там ахью машкой курбаздиш там ярады макже марах так кафеш там вуз там консерватории там гитс там машкой курбаздиш там ама ус классиком жарш такой то мою хан катержах тогда пу сапанды хорш калаш такой мада хиада мы жарш такой на канай вот да хиада мы дарна хорш что им ахсарам асадер юшто на бите ма ох ишна музыкалон театр фала вот тар адам жонга дарканс, эмбарга дарканс, фатсач дар шахи айбат, шахи музыкалом айбат. Паса фанда куша шахи жагл, шамадалом жагл жарш, фанда куша. Ома гэшка Илхан муно жахта, эдик ахам жарш. Тау самайда бажуны, самайда баважы, самайда о музыкалом театрум лаву, о кури салдар хат, там адам саус фала, уса адам вот так аттарш. Ахам специфику, скажем, с аудиторией, ахам аудиторию. Ма, кацалгай, ночью ма, или что он мне договорит, саган ахам жарак, канагда уди, булати мачина кушта. Газданте булати мачина. Газданте булати мачина кушта. Маждар, ма магаш кагар дар тала, аста палафашта ма ражах, саной. Умадар, шевда ставна мангай. Умадар, амба, юрухаши, гогсат ищак, ма шуан таки. У России союзы, кто же жарок, конечно, в царках, которые, что он муслим Агамай. Ого, и бирят она дейтал. Сама дорога, что мы авто жардам абахал, авто кушто на жан. Эх, что там, ишку же, да вон авто жару кувайт, а мы ма репертуар бира из жарчета, муслима жарчета. Иш жона мы, а ли ног рашкагна, ног жарчеташка. Фала раштак класса у нас. Классика у классика вот так. Я фашта сара много раштак грубасы. У Эдерк фажан с ревизия кана. Ома, а сэ жара гажмема много раштак на кана. А дон та на мактабус бира жара шта бада на хадеге жома на Днепре така и фахона. Ми кушма базда шта и на куши разда шта. Ама централните ги дима кушай мала нашталатам кушай Билета Абон жару дает той усы жарон жарште. Жарак жарон дэкен, хор жарак куа ойт... Хор жарак ансар улгэм, нэй. Жарон дэкен, ойт хэм, ойю нахажна, швей. Ма жарон дэкен, вэцэгэ надэ имак, кэнэ, анамэк. Жарон дэкен, авжар жарак. Жарон ба жарон дэйма, ома, фешафа. Ма амала. Асэк жарак, жарон дэкен, ма мэлгэдэрлэк. Афтэу. Эркэс, Эдуард, обуны эстрадома, кокасам на кузэн кодорам. Ефл дар хой, хусор дар загой, шагот дар загой, на, игул дар рой донч, варай да хей, ху, вар да хей, хей, ху, ау тэтэл фавайм бой донч. Умойн дама гэске, исэн кэнэн, андар хузун розвитин искэнэм, андар хузун лохашэм, хей, уив зар нау, уи кэй заг нагау нахиу. Фала, шай тэхая кэнэн, ума ма нас хаг республика да чистэ. Удун ма нам премьер нест. نیست منان فلا کامیرسی خوزیم که کسیم و دودونم سا شیر پادری بوشهی روزمسه شو مخند افتا میشه گنه نیست مثلا اما فا پاپولار نده که که جانت بود جاخته اوسی هی رویدر منان دام نفدات
ریفما چیزون نجات توی ما نخاش کم شبون نخاش هی برودی هی برودی هی نخاش زرده جاف هی نم کتاش سپیدال هی هی ما افتادم ای بازه حالا که دید آبون ایران جارش خیلی کم زورم آرخ فزورم آبون من اوبشی کافکاسی جه خون تو سوکه ابدی در فدرخات ارماسم باکش گورا فدرخات جارنس ورشک شاتو وما رینک مگش کنه کافکاسی ریتمی میشه فدر ورشک نخواسته سمعی یه اقتصادیکن که توی جانس پلاشیات کنه، سامای مبادو آرده بر باسل، مبادو آرده بر باسل، فلا شا جارگه یه میلودی میده کو تخمه تک. شن خشته در شنام تا در نظورم فلا من یورش تک مال پودر نیچه میوس رسوگانه. ما افتش وقتم نوتبوک ما جان فت فدل باسل با. یخوزم میلودی سی میلود. یخوزم میلودی، یخوزم ریتم. نخشته بنتون نیست یا نخشته ما ما بازم پوشی کردم از زبانی که فرزند او راسته ما ایش ما زخم واسپیتانی فکوس یوزه و یو ایندش گرفت فرزند ما خیرت تیشتم اش کد ایروندن نه سامیدن ایرون میفجاری میخداوی نه عیبادی نه فدالتی سبازد اش وادونو کنه خسون، وس ساشفند راک کنه اجول ساشفند مدن آخام فنجو، آخوش ساشفند که بعدن اجیرون نوزنم. اش افت فرانس ایرون میلیک ندام داشوزه نی نی زاجیگاید، با خاطر که فلا اش اسگ اش کشتون مدن اسگید مدن بندورتیم موسیقیم بندور آدمم موسیقیم بندور یه کاشکتام کوبای خوشه نه یه ساسان تام کوبای خوشه و دوم در خونه تگید و دونای مبگشک آبیگی سو کراچیوی چرکیسی مدر آبون ریتمی ریتم تام گشک سشکو توی رساخ شوی اوس افتادن کامیر کامیرسکی جیوا بامبر شوی چیگر تا بامبر شوی آهوی خوش ми усекамерски кога ја знаете така да експлоатирате кон радите, фала и не жели мах жолам дуартенома, дуартенома мртканс залта, и не таку вашам се шафодеро дондар залта мртканс, фала абон жеј жолно ја риш плити мурат композитор, кога ја знам, тинг професионално да омагаш кога да имаш чију амбарга чикене кен музика фашен чи жон фанограмата фашен чи жон би е ирон иронај вадел ја жарда каман рече ахам мурат мај мурат авто е фазуру хате хат мам аргон чиј што мада кутар басон се мана авто е фазан мурат на фашмар музика аля биштов аля биштов под хагалегева под биштов а под ете какви там а кетер ахам мана лахи арт телевидение, а хам дискусија оди, ма махи воед хазар там су ирон музика, ма су ирон музика се нав, ма мора ајрашма кутер там, каттер ма гардан ту була чахта, и шада ман ту вржач, мора артак ма ахде ма ирон вржад узурам, ма махи жонам, ам барам ирон ирон аузурам, и шма ала адаман ерхи музикалон вржач, махи им барам аю индиак, мелодију, ају кашко мелодију. Во ма музика ми дека дали што Алла одеман дали што се дархисен, код така баба, само го шкак махен барам се. Мојот хајжан, мен фанде ме булатен дали жарда мојот хајжан. Ирон музика, кади ирон музика е хоно тоа, кога ми ирон музика во жаге фаштва. Фала авон, чија мона, бирета арголда пута, авто сам кажа. Естрада, мене така ба, омамахи, адам е бажан кран, мене жага штале ден, мене дуорте жара, жена фесте што мене жага, мене уже жара крак ден. Е жарам на жонс, е музикално, фалдерхат музикално нота да дар на жонс, ама музикално нота, ја жахам булате жона, професионал, ама иш бира музикално, жахам ирон музикално, материалта. Жарон жара го жага, жарон мелодија жага, ишце. Фала се кога јас кушам за кол, мора да се шерејано го утам за кушам кол.
Samai mana na asak iron музыкалом бандуру много жарышканай, много мелодишканай, много обработкашканай. Ама усы на ирон айвадна музыкалом айвадна гашка иш много музыкалом в жага изур. Ис. Ерма райшма, дартын саун на кау. И сыгак да фазмады шам на кау. Одон дар нуф дишу сухманда. На хадай архна кэрэн на хисандар, на хиада мандар, на айвадар. Автанам кэша самадар гашка, автанам кэша чидар хуждару, шхак хуждару. Фала, аж авта кузурон ла машхаган я жарчта хуждарщта. Авта кузурон машхаган я айвад хуждару, яхдау та хуждарщта. Вот аж махадек махит хайжаган аж ничидан. Аж ничидан, мадандар ничишта. Мо одама, аж ишкама ма авта жах, де ничидан. افتادن که در نهایت مخمه تاشو در آرخ فهمشته کردن نه آدم داریم من خمه تجیم من از آبیس رازمم دوار تساخات رازم آتن دوکانی تی رازی بازیل کتن اما یو دوکانی شغده گوژیاک ساکارت فیلو اما ویگن شدم خوک ازن شدیچ که سبرتا تا یا خود آیدم مخنه سبرتا آیدم من رادیو رادیو شغده هاکود رادیو ای رستون زخل کشتن من من فون جا زدت من راست ایش کشتن من جاخت کود توی اما ما افتا خومد هجی گوشی افزار کدوید فلا گوشی نو ولما چی کن آخم نو این آخم تاکسیستی مفشون و من تر یه مگنی دفونه وی در تا رادیوی ایرون افزاگل فلا من افتا تنگ مکلو موزیکایی ما ما ای فستا کنن آو نخیش ایرون ایرون که کنم یا ایرون نالسته من نخده گیسته رو مثلا من هم مثلا داشته قوی اسنم یوشنم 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 هم منگ خده گون آرخ کود توی گزدگان تا بولاد کوی اما یه فارس نامه لبنک در آجورم او من زونم وشن نکاچن آده ماگن کشن نکن ارکستر سرلوگو اما سنیس اوش پرابلیمم کمری بیتیسی کنوی اجوخ کموی ستای کوبکه سمت آرختر نسنده تنش فضل شما ایش که کنسرت تو استفاده کنی وی فجاق فرست که گذنت بوده تا خی اما استای وانجا جو دی سخم کلابام یول در کاست است ما اینترنت ورتن زرند پیسه تما دراما دوخت ما افتاد بیله چینگو تا کالد کشید است اما کزاخته بندور دام نی آر نی نکاو ایس نم اما اوش رام یم خدا گم نه اتنه فلز آبیستم کدر کاست نم مگس که شش مدریال جودیس ما کد کالدش نست. شش مدریال در اومی ما اون در چیم بار اوس نوتتم و آخر بعدم زدتمش یست اوس م داشگای آش تمی دکم برتر سکوت توی ما در کاوت است دشت ما در چیم آقده کوت دا ایران نایگرش فندره چی جارگ کوت آدون یو درسم برت کوت توی و سعیت خیلی نابو ما در پرفسیالانو خداوم من روشگاه موسیقی ویت توی چیگر و تو قوام اوس ماتریال کوشک کنی چیگر ما زرت دام را نو میام کوش آرمان لب اما یریوانو دی مدام یریوانو مدام کاشتن زدکی داشتیو دی اما رم برشت کمپوزیتور تا موسیقی ویت تا اما ش آبونک خیلی از موسیقی آرمان ایرونا کدوم آرمان لب مسیری داشت ما اون شاخی پریبلمه تو کوی کوت. ما چیدار سر پروفسور خوب کوت. تا من دام سر میلودی میده. آرمای لایک میلودی میده. ما دام تام گهت نی پارمیانسکی موسیقی زوچید. سر من نو سر یه خای وس میلودن یه گهت صلخای نه میده. ما دام وای دام آرمای لایک موسیقی ناو چید. وما وای دام راش ناو زاچیسته تو شکده زینات سامیزوا موسیقیالون ای بعد میده قوام شکده زینات. وام وقتا بون افت که فرجاس ایرو موسیقی نه، اما داغیسته نه. افت از فکر کنم منم خونگ مسیم دیت من در نیشی اسم بالات حالا از آنجا دیت من دنام در نیشی. موی راست دوید خیلی منم دنگ قصد موسیقی و کulture شده. آبونی نجوانم من آب و بازار تام نه ایران جایش تو خیلی. نو لپوتی بازار تام من نارت کاشت نه. من کره اجدای کوچیکم دارم کشوری کو بایدن و بیرون نخشتن آفش. من از در آبارو. تنگار خواهی گونه خسته چه فزم بایده؟ اوسن خشت اش سکت نجون و مبون افت مبون افت اش غنام ما ایران جاگ مگور نام مگور اش دن مگور اش جن نجون اش بیرس در تن نجون فلا من از ما خشت چیست و اون تامانه
خلقنا جون سما مسا بلا خوي ميلي قوم مسا جون درنا فند مدا نو فشتما بوات ما راجلخان اوس بروبليما ما مغاش كما مدا بوات ميلي بوات بوات خيدر نو لخاش اسا در نخي اي وات خي بوات يسارت كتوجا سيرو شتونن بوات ما خن واتسن بوات خوجن ادم ده گوزی جگه آذربایجان جگه آرمنی جگه این را تشویق من ساخت و افتاد سرکشن اما من بگش که یه ماتریال اون رو دارم بگش که در وابر بگش که یه اینه یه کسی یه پرفسنال فرزن آرخاید بگش که اینه فرزن سرعت آدم شش رفته نخویس کمتر دورتل در نه کمتر سما کمتر است اما آدم خوی یخی آدم من اجازه من نخی آدم اتفاقا سما من دوار با خدا کولی یشتر خوی بولاتر خاطر خب ما آخام کاشت فکر اما کتر جوان جفیر کشتم چی در کجا افتاد نو یک کلمه بیکن اخدا آمد دش کدام نوی دانس پای دیاخش جافتشان من شامل کجا افتاد او مالخ نرود او دوچو بگلینی کجا у малых народов должна быть, тем более, и айвар, жага жагай, ардава жагай, айвар, жагай, тендер хаса. Ой, хай, мы аждан гитцел адам хатта, махш там гитцел адам, мы находим на гитцел адам, на хилку на хасам, на айвар, не в жагу. Сафа мы набили, если так нам бога учили. Гитцел адам, коммерческий культура, наи, Вот хем бахатер, кај артиге и чреба, ва чреба артам, кај ма концертон плашатка, кај мај. Дај кешен нахинацион айвад, ма армашт ахсај саштај. Ома асамен рбахаштан. Спайда, вот хем е хисауда, е хумата гада има, да ирон лагда. Ахшай пайда, нир хаштан. О, нир хаштан, ой, нахисан хаштан, усы пайда. Одам. Архан ма курбасо, не, ама усы свечка кубалхан, не, аж... خسامه فتصاش در نجوم اقساط خیلی نکرو فلا مودت خیلی کوون خسامه ما نعای و درویو چقدر دم داو که اون وتر دشوار دنیا بیره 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 راست که من در مادر کد آرتیست که زنگ نکد استاد من آرتیست فلا بیره راست که رتبه کد دراماتیک اون آرتیست و ما درامای در اوپرا در سخونه فا اون در قازن که راخسته ما آریازر تو نه اون در قازن که شو وریابونه بون یرستونه ای وادن من عوش خخ قبیلون خخ کره جوافته جا جوافته و ماجه گاستم خد کوی کنن آشن دوی کوی نیست کت جوی کنن جا جالو خد در من آنالیتیکو اقدام مگش کنن ماین رایت کتر فشک در وید خیلی کوت اما کتر ستالی رشته ستالی نخامید اوکاز را وقت تمای موسیقیان اوپیرن تئاتر گوکنا آخام گورت میده که ما میلیون Ага, мы катер кандидат, хм, мы еще у оперы специфик он же. Гира, а там кедам сон саханда, аханда злей. Документом кажется, мы жалом посещаем из театра. Мах город, куба, мах город, кабалоты рвачик Белар Кабалов, мы рвачи усы театр Байгов, кот той сайт хайусера, что че тенбира уди профессионал композитор. А жу арах фазурун шафлгар уды что кушар или что. Гебараты Илья, Алборта Феликс. Алборта Феликс, автаса, понимаем, шафлгар уды гирасы, что на, что ибо автора вадам профессионал он жар кэнчта. Цалак Тимиля, Таларис Белованова, Елкан Кулаев, Юра Бацазов, Мышката Аза, Хугаты Толик, Бирет, ахам, ума, усах дал, магаш, кома жах, той ама, аж, театр ма байгон кран, музыкал, театр байгон кот той. Мада, фонарашта гаев, та, усырашта, мада, нахи влади, город, арженики, дай мида, уди, дуня, жават, та. Дуня, адам, скажем, с интеллигенцией, кайфа хон, с технической интеллигенцией, культурной интеллигенцией, о, магаш, ка, залдар, закот, та. Ардам, если ты, что, филармонии, мы, Алрате, женгот музиканте се дошто, ми уадам се дошто, ми тој патсахат кофехал дине, од махајжонам, чија изгарко, да, арди уршете да раз, дошто, жаботташ, тој, филдер абон мана, алмак влади Кавказ дар, адам е кафлдари, халас уса адам чијчки, лиза ги адам, кавкак, хобата ги адам, а жарни не се зурфала, Не потребность, так скажем, стандартная, да?
ama neyse abon ahan fark zritil çizi basa bu sekiyatır. İşte ork çiken adam. O yüzden de çak причина. İde mah sattak o toy studi darvış toy fantaşade majudıştam ama bağırı tabon yudar koy koy. O da kaderde problem ahan da var. Şera orfa kanit ne vazon der zorak kenek Eduard ne iruna da men. Joy ma zurina gutten husari shona te gara. Mada maskur. Mada ten buzna gastam idar kol maskur gutte. Maskur bas te shona. Vi farsha da nauza mash tsakhat ir sto mar bas te husari ir sto ma gashdan te bulati. Dolaris milona va. Ma ode fashta ma afaz mi da yu salda khat. Kuna fazar to yu sto. Farsha da mi kuba gut tam. Vafit na kudu da bir kudu. Ma ne kadar kudu kanış, kem sırağın oldu, kem donu oldu. Fala faşmon zanik. Ama tınk ne zaman tarafta jan. Kepter yuvaday magi, kuşar ma jan. Sol madam, oy, jengam maham etti, ma suşay, sal ma salajı midek, sal urdam na, ma majorda jan nik fakulti. Odom mahma sashkan kashtış, odom mahma kutfa kashtış. O monarhnay tingzabakh khalar adam shtu adam shtu tingzabakh jo fashmonik fakot no shtey yu mazish khisa dernik kot to oma ram khushar u sagat der katem koncert arkhayt tam nu rayon tesh te shtey pravobережье tam izredny iravsky rayon ma tacht kot to kak raz khushar na tsivam kot to sal na kot ama pravobережье район, аж pravobережье район это на Кандаровский, на Иравский район раньше, там же аваз мама же он на Иравский район има. В общем, все равно аккурат там дам дам pravobережье район, там же автожан. Мы же он даже хумада чуда нирон. Чикалайдан до гуру Чайбайдан куда ирак. Же вот хожан хисен да кам юадам что. Да что мы бля. Мана ам Kaçtak graşta gastrolta kurduştu İron Teatr Kuşşarı'yla. Ama sosun da rujak yine ağıttan çağızın ama falan kadmaf yapışa. Samadar geçke hafta samkaşa. Ama rajder uyur bastış yer. Kuşşarı ile işte onur bastış yer. Ama sı govarı ile işte bu sı govarı zuru. O da ota bana rajagamış tamam. Fakde sa şagotok jırdayım ha? Namak kavu. Ben fandama usunu haş kuşu. Mara kuşar, kuday rakla kaş. Tıngra suğdu, tıngra evle kaş. Mara Mohander nola verdi nevşi politikayı de juriz şaka tokız dağıtıl, az kuday rakız dağıtıl juna. Ma kerajim borum, şuna kakadar mı kerajim borun? Pender nişe. Eşşe kenen de seken su yine ne kakadar mı? Dibur olmak fazur olma, ma meyve iron ağızur kubada de hizal. Dibur olma ağızur, ajdar iron da, ajdar kuamam. Tek hurdum borun de burun. Ajdar zan kuamam bar gedek. Mantıkayı kuama saman zuğray. Ну, авто кламова. Юлю хашей, ман фанды саммай асагвер мах, армаш мах ойт хэна зурам, тахадага жонш. Армаш махтар бен тон ахам жарон дейштам, что я жон бил кэштам, то он дар шажар дар ищу, то он дар фанды саммай мана ирон зинат мах хонам, ирон адам, кад ирон адам штам, саммай на ирон зинат, на ирон лай батар, ирон адам мана махтар кунавам, саммай инда нокфал тарта зурой махирет тештам. Самое удон да ирон жагл зурой, ирон жагл жарой, ирон кафтак. Ой ма фанда ма кет ма да абонды хаш милег, на ус куттаган иштамай бахуш кутта мур куттар ма бацага от ус куттак пайдал. На шо мул бирай, ша на хаста ма фандам бойда фекуса ма ложатай, ил дарса захтай, агдау тахай, вазарю тахай, ивжина тахай, на ирстуна. Ана ма гафтау. Штер бузнаг ден. Штер бузнаг расте кесерте, ама не густа кот фаджа хста. Шајот е фсам верта у рот там на кухта, або кажи ме ир на пута. Јема або нофта корма чине хос. Рошадис, мано хам дис аж дуканије. Город мастиров хојне, ревжа као городе, ирон сувидин хта чива и кене. Штер бузнаг ден, фадот на кејрат тој, ама ирестунал, ирона взагал, ایران جنادل آن خاص کردم و هم دیسر جبناتل. سماخ کاست استود آلا برد آدم خاص ما جورن خرزبون فیم بلستم تام.